Шупашкарта ырӑ шкап вырнаҫтарнӑ. Кашниех унта хӑй усӑ курман япалана килсе хума пултарать. Мӗн кирлине вара кирек камӑн та илсе кайма май пур. Ҫакӑн пек вырӑна Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче куҫ микрохирурги чарӑнӑвне хирӗҫ йӗркеленӗ. Ҫӳлӗксем ҫинче типтерлӗ те тӑхӑнма юрӑхлӑ тумтир самай пуҫтарӑннӑ. Станислав Филиппов та унччен хӑй кӑмӑлланӑ, халӗ вара йӑлӑхтарнӑ ҫи-пуҫне суйласа килнӗ. Дачӑра тусан пуҫтарса вырттариччен кӗпе-шӑлавар ҫынсемшӗн усӑллӑ пуласса шанать. Тепрехинче хӗл каҫмалли ӑшӑ куртка илсе килесшӗн. Ырӑ шкапа кунта эрне каялла Шупашкарти пӗр компани вырнаҫтарнӑ. Унта тӑрӑшакан Евгения Иванова социаллӑ сетьри пӗрлешӳ страницинче Иртнӗ уйӑхра кун пирки ятарлӑ ыйтӑм ирттернӗ. Унта хутшӑнакансен 90 ытла проценчӗ ҫак шухӑша ырласа йышӑнни ӗҫе пурнӑҫлама хавхалантарнӑ. Чӑннипе ҫӳлӗксем ҫинче час пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ вырнаҫтарма шутланӑ. Анчах хулара пурӑнакансем малтанхи кунсенчех шкапа тумтирпе тултарма пуҫланӑ. Ҫав хушӑра кунта тата мӗн уйрӑмах усӑллӑ пулнине интернетра сӳтсе яваҫҫӗ. Атӑ-пушмак, ача-пӑча япалисем, теттесемпе кӗнекесем, супӑнь тавраш Ҫакӑ пӗтӗмпех кама та пулин юрӑхлӑ пулмалла. Шкапри япаласем кашни кун тенӗ пек улшӑнаҫҫӗ. Ирхине ҫӳлӗксем пушанса пыни вара ҫи-пуҫа илсе каякансем пуррине ҫирӗплетет. Ҫак ӗҫе пуҫаракансен шучӗпе ырӑ шкап йывӑр лару-тӑрӑва лекнисемпе пӗрлех вӗсене пулӑшма хатӗр, анчах ҫакна мӗнле майпа тумаллине пӗлмен ҫынсене те кирлӗ.